Kua eke tētahi kura ā-iwi kei te tonga o Tāmaki Makaurau e tū ana ki te taumata teitei o te motu mō te tokomaha o ana tauira i puta nei te ihu i ngā whakamātautau NCEA. Ā, ko ērā atu kura tūmatanui o te motu nei kei muri kē i a ia e kai ana i tōna puehu. Hei tā te tumuaki tuarua o te kura nei, nā te whakaū i te ao Māori ki ngā whatumanawa o ngā tauira NCEA, taumata tahi, rua me te toru, i pēnei ai te nui o te angitū o ngā tauira katoa o te kura i roto i wā rātou whakamātautau. Anei rā te pūrongo a Ethan Oneroa. Ko ngā tauira e whakanui nei i wā rātou mahi, whai muri i tā rātou nei mau ki ngā kete o te mātauranga. Ohorere katoa, tino Ā, hikaka au ki te rongo i ērā. Hakoa heke ai ngā tatauranga whakatutuki tohu mātauranga ā-motu i tērā tau, ko te Kura Māori o Ngā Tapuwae i piki ki te 100 paihēneti nā roto i ngā taumata e toru. E mīharo ana te ngākau, ā, e whakaaro nui ana ki te huhua o ngā kaiako Māori e whakapau kaha ana kia pēnei ngā tauira puta noa i te motu. Hei tā te tumuaki tuarua o te kura nei, ko ngā tikanga o te ao Māori ka tū hei tūāpapa mō ēnei rangatahi kia tū motuhake ai ki ngā mahi o te kura. Ko te ao Māori, ko ngā tikanga Māori, ko te reo Māori te muka herehere i ngā momo katoa, ahakoa hākinakina mai, ahakoa kapa haka mai, ahakoa mātauranga mai. Koirā pea i rangatira ai te tū o ia o tēnā o ngā tauira o konei. Heoi, ko te wero nui mō te tāhuhu. Kaua e whakakotahihia ki tētahi pouaka, pouaka kotahi. He rerekē tō ia, tō ia. Nā, kua tīmata tēnei tauira te para i tōna ake ara. A muri te kura hihi ana ki te mahi a construction, te carpentry me ki, ai. Kāre e kore ka rarawhitia e ia te aka matua kia puta ai he oranga mō tōna iwi Māori. Ethan Oneroa, Te Karere.